Nkuko twari twabibemereye uno munsi tugomba tubashikirize ijambo ryavuzwe na Dr. Martin Luther King aho yavuga ati ndafise indoto, I have a dream. Iri ni jambo ryahinduye abatari bake kw'isi kandi gushika n'ubu bakicikugura. Iri jambo muryumvirizanye ubwitonzi, mwumvirize akanovera karyo kuko niyo ryatumye Martin Luther King aronswa agashimwe kitiriwe Nobel, agashimwe k'amahoro canke ico twokwita Prix Nobel de la Paix. Aka gashimwe karonswa umuntu yitangiye abandi, umuntu yaharaniye amahoro vy'ukuri. Ndi niteka ryo kubashikiriza Dr. Martin Luther King. Ndanezerewe nukuba ndi kumwe namwe uno munsi. Turarabira hamwe ivyo muri kahise nk'ibigaragara bikomeye vyo kwikukira kwa kino gihugu cacu. Imyaka 5 yarirangiye, harabaye ikimenyetso c'igitutu catumye duhagarara uno munsi. Habayeho gushira umukono ku masezerano atuma ubucakara buhagarara. Iyo ngingo ikomeye yazanye icizere gikomeye ku miliyoni z'abirabure bari abacakara, bari baboshwe n'akarenganyo. Habaye umunezero udasanzwe. Ivyo vyashize ku mushiro amajoro wamaze ari imbohe. Ariko haheze imyaka 100 abirabure n'ubu ntibararonka umwidegemvyo. Imyaka 100 iraheze, ubuzima bw'abirabure bwagumye buzingamikwa n'ikumira rifatiye ku ruhu. Iminyororo yikumira. Imyaka 100 iraheze, umwirabure aracabayeho mu kazinga k'ubukene hagati mw'ibahari y'ubutunzi. Iki gihugu kizohaguruka kibeho nk'uko Imana yabishatse. Nguko ukuri dufise, tuzi neza yuko abantu bose baremwa bangana imbere y'amategeko. Ndafise indoto ko umunsi umwe ku misozi ya Georgia abana b'abahoze ari abacakara n'abana b'abahoze ari ba sebuja w'abacakara bazokwicara hamwe, bicarane ku meza nk'abavukanyi. Ndafise indoto yuko umunsi umwe no muri leta ya Mississippi irangwamwo umucanwa w'akarenganyo, irangwamwo ihohoterwa rikomeye. Ivyo bizohinduka umwidegemvyo n'ubutungane. Ndafise indoto ko abana banje 4 bakiri bato umunsi umwe bazoba mu gihugu batarabwa ku rukoba canke barabafise, ariko bazofatira ku myifato yabo. Ndafise indoto. Ndafise indoto ku munsi umwe hariya mu majepfo muri leta ya Alabama higanje abanyamacakubiri afatiye ku ruhu. Hari abarongozi mu minwa yabo hariya amajambo yikumira n'ukudaha agaciro umwirabure. Umunsi umwe hariya muri Alabama abana bato bato b'abahungu n'abakobwa bazogeraho bafatana amaboko n'abana b'abahungu n'abakobwa b'abazungu babane nk'abavukanyi. Ndafise indoto
ndafise indoto ko ikiyaya cose kizoshigwa hejuru, agatumba kose n'umusozi wose vyishize hejuru bizoba ibiyaya, n'ibibanza vyose vyari vyaragoramye bizogororoka. Icubahiro c'Imana kizokwigaragaza, umuntu wese azobibona, twese tuzobibona. Ivyo ni ivyizigiro vyacu. Uku ni ukwizera nsubiranye inyuma hariya mu bumanuka iwacu. Muri uku kwizera uyu musozi w'amaganya tuzowuhindura ibuye ry'ivyizigiro. Muri uku kwizera imvugo zitabereye zivugwa muri kino gihugu tuzozihindura umuziki mwiza w'umuvukano. Muri uku kwizera nyene tuzoshobora gukorera hamwe, dusengere hamwe, tubabarire hamwe, dupfungirwe hamwe, duhagurukire hamwe, turondera umwidegemvyo, tuzi neza yuko umunsi umwe tuzoba abidegemvye. Uyu munsi uzoba ari umunsi abana b'Imana bose bazoshobora kuririmbira hamwe indirimbo zihayagiza igihugu, bavuga bati igihugu kiryoshe c'umwidegemvyo, gihugu c'abasogokuru, gihugu twishimira ku misozi yose. Reka umwidegemvyo usamirane, kandi nimba Amerika izoba igihugu gikomeye, ibi bitegerezwa kuba. Reka umwidegemvyo usamirane mu dusozi twiza twose tugize Hampshire nshasha. Reka umwidegemvyo usamirane kuva mu mitumba ya New York. Reka umwidegemvyo usamirane mu micungararo ya Pennsylvania. Reka umwidegemvyo usamirane kuva mu mitumba ya hariya Colorado. Reka umwidegemvyo usamirane hariya mu majepfo ya Carolina. Reka umwidegemvyo usamirane hariya mu mabuye y'imitumba ya Georgia. Reka umwidegemvyo usamirane hariya mu dusozi tugize Tennessee. Reka umwidegemvyo usamirane hariya mu misozi ya Mississippi. Mu misozi yose reka umwidegemvyo usamirane, kandi bibibaye tukemerera n'umwidegemvyo kusamirana. Niyo twemera kusamirana muri village yose, mu masengero yacu, mu bisagara vyose, mu mareta yose, uwo munsi tuzoca dukoresha umuvuduko ku rwego rwo hejuru. Igihe abana b'Imana bose, abirabura, abazungu, abayahudi, abanyamahanga, abaporoti, abakatolika, bazofatana amaboko baririmba indirimbo zirimwo amajambo yahora aririmbwa n'abahoze arabacakara. Turabohotse, turabohotse, urakoze Mana uhambaye. Free at last, free at last, Mana yanje, Mana yanje. Iri ni jambo ry'umuruturutu wampaye inka. Free at last, free at last, Mana yanje, Mana yanje. Bisigura ngo turabaye abidegemvya, turabaye abidegemvya. Voilà, nta majambo menshi ngomba kubicisha. Nanje ndafise indoto. Mfise indoto ku munsi umwe natwe abarundi tuzokwicarana ku meza tukavugana ku kibazo cose cahanze Uburundi, tukava ngaho dutoye inyishu. Ndafise indoto kwa karenganyo kibonekeza mu butungane mu bisata vyose vy'igihugu, umunsi umwe kazohagarara. Ndafise indoto ku munsi umwe hazoburunganwe rurangiza ivy'amacakubiri afatiye ku mazuru yasinzikaje Uburundi. Ndafise indoto ku munsi umwe twebwe abarundi twese tuzobona ko dufise ingorane imwe, duhaguruke nk'umuntu umwe, duhuje umutima n'inama, maze iyo ngorane tuyitorera inyishu. Ndafise indoto ku munsi umwe ata murundi azopfa asubiye kwitwa impunzi. Ndafise indoto ku munsi umwe Uburundi buzoba buriko burubakwa n'abarundi bose mu rukundo, mu gufashanya, mu munezero, abasigaye mu gihugu n'abahunze bose hamwe.
ndafise indoto ku munsi umwe urwaruka ruzokuguruka amaso rugaca ubwenge rukabona yuko ariko rukwiye gutora umuti w'ibibazo bihanamiye igihugu c'u Burundi. ndafise indoto ku munsi umwe abarundi bazogwana mu nda babonye ababo baherukana kera buzuye amosozi y'umunezero, iminwa yabo yuzuye indirimbo z'amashimwe, barangwa n'umunezero. ndafise indoto ku munsi umwe ata murundi azosubira kugira impungenge z'ukuntu ashobora kubaho ku munsi, ukuntu ashobora kwivuza. ndafise indoto ku munsi umwe amahanga yose azoza agatangarira igihugu c'u Burundi. ndafise indoto ku munsi umwe urwanko rufatiye ku macakubiri y'amoko, amacakubiri y'imigambwe, amacakubiri ya politike, amacakubiri y'intara ruzohagarara, twese tukarangwa n'umutima runtu, umutima w'Imana, twese tukarangwa n'ubumwe bwaranze basokuru n'abasogokuruza. ndafise indoto ku munsi umwe umutekano uzoba ukwiye ku murundi wese. ndafise indoto ku munsi umwe ata murundi azosubira kugenda arakebaguzwa yiyumvira yuko anyuruzwa canke ashobora kwicwa. ndafise indoto ku munsi umwe igihugu c'u Burundi gishobora kuba igihugu c'urufatiro muri Afrika, mu vy'ubutunzi, mu vya politike, mu vy'indero, mu vy'imibano, mu vy'amagara y'abantu. ndafise indoto ko abanyafrika bose umunsi umwe bazoza kwivuriza mu gihugu c'u Burundi kubera ubuvuzi bwiza buzoba buriho. ndabivuze Imana yo mwijuru yumva niduhezagire ibidushitseko tuze tubibone n'amaso yacu, natwe tuzoheza duhimbaza Imana wampaye inka tugire duti wadukoreye ibitangaza ku mugaragaro izuba riva. barundikazi, iyi ndoto nimuze tuyiharanire, duce bugufi turengere ibidutandukanya vyose. nimba abanyamerika barashoboye kubishikako, nimba barabivuze hanyuma bakabishikako, nimba uno musi umuntu wese afise indoto y'ukushika muri Amerika canke kurungika y'umwana, nimba umuntu wese yiyumvira yuko muri Amerika ari mu gihugu c'amata n'ubuki, natwe turashobora kubishikako igihugu c'u Burundi kikaba koko igihugu c'amata n'ubuki, igihugu kimwe twabwirwa na basokuru n'abasogokuruza. wowe unkurikiranye ndakwipfuriza kuzobona ibi bintu vyose ndondaguye n'amaso yawe ukiri muzima. ndakwipfurije kuzobibamwo. Imana nibahezagire mwese, reka twibananize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose tumuhaye ikaze.